Dans le paisible village de Njoko, deux amis, Kwame et Kofi, étaient connus pour être inséparables. Ils avaient grandi ensemble, partagé leurs repas, leurs rires et même leurs rêves. Un soir, alors qu'ils étaient assis sous le grand baobab du village, Kwame dit à son ami « Kofi, un jour, nous bâtirons quelque chose de grand ensemble. Une amitié comme la nôtre est plus précieuse que l'or. » Kofi sourit, mais au fond de lui, il rêvait d'une richesse qui brillerait aux yeux de tous. La tentation de l'or. Un matin, un marchand étranger arrive au village. Il portait une tunique rouge et un turban doré. Derrière lui, des serviteurs transportèrent des coffres remplis de pièces d'or scintillantes. « Écoutez-moi, braves gens, proclama-t-il devant les villageois réunis. Je paierai une fortune à quiconque m'apportera un homme fort et courageux pour servir dans mon royaume. » Kofi sentit son cœur s'emballer. Il observa l'or, puis regarda Kwame, son ami fidèle. Une pensée terrible lui traversa l'esprit. Cette nuit-là, alors qu'ils étaient assis autour du feu, Kofi lança d'une voix hésitante. « Kwame, as-tu déjà rêvé de posséder des richesses infinies ? L'or ne nourrit pas l'âme, mon frère. Je préfère une vie simple mais honnête. » Mais Kofi ne pensait plus à l'amitié. Il voyait déjà les vêtements somptueux, les bijoux, la grande maison qu'il pourrait s'offrir. La trahison. À l'aube, Kofi se glissa hors de sa case et courut voir le marchand. « J'ai ce que vous cherchez. Es-tu sûr ?» demanda le marchand avec un sourire rusé. Le lendemain, lorsque Kwame sortit de sa case, des hommes armés lui tombèrent dessus. « Kofi, que se passe-t-il » cria-t-il en tentant de se débattre. Mais son ami baissa les yeux, incapable de soutenir son regard. « Je suis désolé, Kwame, mais je n'avais pas le choix. » Les chaînes claquèrent et Kwame fut emporté. Derrière lui, Kofi comptait déjà ses pièces d'or, les mains tremblantes. La malédiction de l'or. Avec sa fortune, Kofi s'offrit une grande maison, des habits luxueux et des serviteurs. Mais l'or volé à l'amitié est maudit. Un soir, un orage monstrueux éclata. Le tonnerre grondait, la rivière gonfla et sortit de son lit. En quelques instants, tout ce que Kofi possédait fut balayé. « Non, non, tout mon or !» cria-t-il en tentant de récupérer ses pièces dans la boue. Mais il ne restait plus rien. La trahison l'avait rendu riche, puis misérable. Affamé, pieds nus, il erra de village en village, mendiant un peu de nourriture. Le destin frappa la porte. Après plusieurs lunes de misère, Kofi arriva devant un royaume prospère. Les rues étaient propres, les marchés remplis, et au sommet du palais trônait un homme vêtu d'une tunique blanche et d'une couronne dorée. Lorsqu'il leva les yeux, son cœur manqua un battement. Ce roi, acclamé par son peuple, c'était Kwame. Kofi tomba à genoux. Des larmes roulèrent sur ses joues sales. « Kwame, je t'en supplie, pardonne-moi. J'ai vendu notre amitié pour de l'or, et aujourd'hui, je n'ai plus rien. » Un long silence suivit. Les gardes attendaient un ordre du roi. Mais Kwame s'approcha, posa une main sur l'épaule de Kofi et lui dit « L'or peut acheter des choses, mais pas le cœur des hommes honnêtes. Tu as vendu un frère pour des pièces sans âme. Et aujourd'hui, tu es venu mendiant. Mais moi, je crois en la justice et en la rédemption. » Kofi baissa la tête, honteux. « Je te pardonne, mais souviens-toi d'une chose. Celui qui trahit par cupidité creuse sa propre tombe. » Depuis ce jour, Kofi vécut humblement, servant le peuple et rachetant ses erreurs. Car une amitié sincère vaut plus que tout l'or du monde. Morale. La trahison peut offrir une richesse temporaire, mais seule la loyauté bâtit un véritable trésor. Si vous avez aimé, abonnez-vous, likez et activez la cloche de notification pour ne pas manquer les prochaines vidéos.